Kardom pajirlo kadokave atum aphan sitame. Puthot chetong thulong apot neli ning arong parpiklo. Lasi ilitum puthot ilitum chethan nam thusinang. Everyone has a story in life. Neli kai alamo, nangli kai alamo, anuttin abangphutin sitame prekjam prekjam do. Lasi labangso amoral along pen ilitum charliji, bang aphan sitame ilitum judge ji nangji. Judge mane bang aphan sitame kipudun tot, matha thepin pen pudun tot, lapen te chini pameme, bang alamo, akai alamo chini pameme pen ke ilitum jongdun tap, jongdun pru, pudun tap, pudun pru abang ke nangne pusi labangso atomo pen ilitum aphan nangthan ponpo. Ilitum langdam nang, pososo, apo pen aso, asopo. Alanglitum train pen dambomlo. Labangso asopo abang pila puke, "Dad, look, the trees are going behind." Inghap pen langdingsi asopo abang pulo, "Po, langtha, thengpi thengphang ke aphi loksi kekat," pusi alangli po aphan sitame alangli asopo abang alangli pulo. Dad smiled and a young couple sitting nearly looked at the 24-year-old's childish behavior with pity. Bangso aso, asopo lake 24 years de. 24 years pute lake osuk eri kalilo, hitan 24 years ke. Lasi haladak kedo atum, penanso atum, train arlo akaprek atum abang penanso atum theklonglo, prekjak asonsi theklonglo. Athe labangso aso kaningje ke mane childish, osomar akiti chat atum kaningje alam ason pinako. Halatum mane isi bangso penanso atum sitame labangso aso aphan kelang isi ingjinso duk asonsi langlo. "Dad, look, the clouds are running with us." Lapen te labangso 24 years, ningkan 24 abang alangli pulo jo, "Po, langtha, sining angsong langtha, inghun atum sitame itum aphrang aphrang jo nangkadunbom," pusi bangso 24 years apinso aso abang pulo. The couple could not resist and said to the old man. Lapen alanglitum aning chekhang un-edetsi, halabangso penanso banghini atum aning chekhang un-edetsi, ison alam alanglitum ningje serlo. Kopilo ningje ke, "Why don't you take your son to a good doctor? Why don't you take, pi apotsi ponpedetlo nangli sopo aphan doctor along?" Alangtum mathalo labangso aso ke asap mentality problem do pusi alanglitum kitinlo. Athema alangli 24, ningkan 24 arta ahut an sitame alangli lahai achiti chacha alam sitame chinine lang ason nangnanglo. Athema ne thengpi thengphang aphi kekat ho la, inghun amukha, thengno kekat ho. Dei, laso pusi alangtum mathalo lake mentality problem dolo pusi alanglitum abang matharong. Kopo labang penanso banghini atum abang dei. "I did, and we are just coming from the hospital." Apo abang thanlo, "Neli pon-etlo, neli hospital pon-etlo. Nonsi nelitum hospital pen kevang lang," pusi alanglitum abang dei, alangli po abang thakdunlo, labangso penanso banghini atum aphan. "My son was blind from birth. He just got his eyes today." By birth, alangli mahang kethek pensi neli sopo ke amek kecharche. Pinisi alangli amek kechechar lang, pinisi amek kechechar cheng lang pusi alangli po abang sitame halabanghini penanso atum aphan sitame thanlo. Dak ilitum amoral ke lalo, ilitum agyan kelongdam ke lalo. Every single person on the planet has a story. Every single person. Neli nangli madu sitame anuttin abangphutin akai alamo do. Ilitum chini un-e, edet pusi ilitum direct ke bang aphan judge nangne pusi dak ilitum aphan pachinilo. Don't judge people before you truly know them. Lake chini pameme ako bang aphan judge ri, bang aphan ingsai ri. Dei, the truth might surprise you. Athema ilitum ahokpet alam chinilote ilitum manghumeme tahai ji. Lasi mane lason klemdet, lapu klemdet, lapu ilitum athak chini prui prui pen ilitum pudun sita nangne, akhengno akemethang la judge dun nangne, ilitum arlo alam an ilitum chini pamesi bang aphan sitame kechokche sitame puni mate chokche. Lasi ilitum chini pameme te ilitum bang aphan jongdun tapret, pudun tapret, nangchokche lapu lapu nangji ke pu ilitum nangpupedet. Chini pame a reason kopi pusi laso amonit lason ma, kopi pusi laso amonit lason klemdet ma pu ilitum chini pame ansi ilitum pudun nangji ajat ason sitame. Lasi ning thelo ladak labangso agyan ilitum akai along sitame asap ke akerap pusi mathalo. Lasi puthot chetong thunang.